Cwestiwn 2, Rhina Biarwerth. A wnaeth y Prif Weinidog ddatganiad am effaith cofrestru ail gartrefi fel eiddo busnes ar dderbyniadau Treth Cyngor? Wel, cyfrifoldeb asiantaeth y swyddfa brisio yn annibynnol ar Lywodraeth Cymru yw penderfyniad ddylai bob eiddo talu Treth Cyngor neu ardrethu anomestig, a mae'r penderfyniadau hynny yn cael ei gwneud gan ddilyn meini prawf sydd wedi gosod yn gyfraith. Mae'n hysbys iawn yr effaith mae pryniant ar farchnad ail gartrefi a tai gwyliau i gael ar... Allu pobl ifanc i gael ar yr ystol eiddo yn lleol. Mae o yn gwthio prisiau i fyny ac yn gwthio pobl allan o'r farchnad dau. Da ni'n gwybod beth i difrifoldeb y broblem. 36 o dau gafodd ei gwerthu yn Ynys Môn yn 2017-18 yn ail gartrefi neu yn buy to let. Mae'r ffigur yn uwch fyth yng Ngwynedd ac mae hynny'n bryderus iawn. A dwi'n gefnogol iawn o fesura enghraifft codi mwy o Dreth Cyngor ar ail gartrefi mewn fel ffordd o wneud i bobl feddwl ddwywaith neu i ddod â rhagor arian i mewn i goffra cynghora y lleol. Ond mae yna batrwm yn ymddangos erbyn hyn lle mae mwy a mwy o bobl yn hytrach na talu Treth Cyngor ar y tai yn eu cofrestru nhw fel eiddo busnes. Fel y bydden nhw wedyn yn gorfod talu ar drethu busnes, ond fel busnesau bach, maen nhw'n cael rhyddhad llawn o ardrethu busnes ac mae hynny'n costio yn ddrud i awdurdodau lleol. A ydy y Prif Weinidog yn cytuno bod hwn yn loophole sy'n angen i gau, a be mae'r Llywodraeth yn ystyried i wneud mwyn cau y loophole yna? Dwi'n gwybod yn y loophole, mae'r gyfraith yn eitha clir, mae'r gyfraith yn gryfach na'n Lloegr. Mater wrth gwrs i'r swyddfa brisio yw hwn, ond os mae rwy'n moyn newid i statws lle maen nhw'n newid o dalu'r Treth Cyngor i dalu ardrethu anomestig, mae rhaid iddyn nhw i ddangos dystiolaeth bod hwnna'n iawn. Nawr, allan nhw'n just datgant yn y fysydig, oedd rhaid i ddangos dystiolaeth. Os mae'r dystiolaeth hynny yn wan, neu mae'r dystiolaeth ddim yn ddigonol, felly wrth gwrs bydd y swyddfa brisio yn gallu ail ystyried beth maen nhw wedi wneud, a wedyn wrth gwrs maen nhw'n gallu wrth gwrs rhoi bil i nhw sydd ddim yn ôl falle blynyddau ynglyn â talu'r Treth Cyngor. So, sicrhau bod y gyfraith yn cael ei ystyried yw'r pwynt fan hyn. Fi'n credu bod y gyfraith yn digon clir, ond mae'n rhaid i'r swyddfa brisio i blismona sefyllfa.